Väga tore, et te olete ikkagi pärast seda turgutavat pausi otsustanud tagasi tulla, et isegi esinejad oli väga keeruline kätte saada. Ühesõnaga, mulle tundub, et nüüd on nagu kell viis on kukkunud, võime oma need kontorinäod nagu eest ära pühkida ja lihtsalt rääkida oma vahel paar sõna juttu. Mida loomulikult te juba tegite seal, aga teeme selle ringi siis veidi laiemaks. Selle viimase sellise vestlusringi nimi on siis, mis ta oli, et kestlikud vanalinnad. Ühesõnaga, mulle tundub, et me võime siin rääkida absoluutselt, millest me siis soovime. Täna minu mõelest on päris palju teemasid läbi käinud. Aga mis ma siis võib-olla ise nagu nii-öelda targutan siia algusesse, et mulle tundub, et sellele nii-öelda muinsuskaitse ja pärandihoiu temaatikale on viimasel ajal nagu lisandunud aina nagu neid argumente, aina, et on see nii-öelda 15 minuti linn, aina, mis on niisugune kompaktne ja ligi, aina, et siis on see nii-öelda säästlik renoveerimine ja siis kogu see nii-öelda CO2 heite teema, mis on ikkagi uus büroo hoone betoonist tehtud, tasub ära 80 aastaga, see tema bilants on ja isegi kui ta on A-klassi hoone, et mitut büroo hoone ehitatakse praegu 80 aastaks, et eks me näeme siis. Ja siis lisaks veel see, mida mainis Helen ka vaimse tervise kriisina, et minu mõelest need kriisid on kõik nagu suurepärane võimalus saada nendesse purjadesse veits tuult juurde, et on nii või? No loodame. Sina ju, Riin, oled rääkinud, oled ju selle eestkõneleja, et see rohepööre. Ühesõnaga, et ma katsun asjalik olla, et vanalinnad on põhimõtteliselt, pärand on see koht, millest me saame tegelikult rohepöörde kontekstis väga palju õppida. Muidugi on. Et see sama dokument, mida Helen näitas ka tahvlile, see Euroopa kultuuripärandi rohepaber, ICOMOS-i tehtud dokument, et see on, seal on, me arvame, et see praegu see õhtune osa siin on, läheb niisugusesse kordusesse, et kõik see, mida me oleme siin täna juba rääkinud, et võib vabalt uuesti üle rääkida, aga kui kellegi on vaja näiteks häid argumente, et on vaja kuskil tõesti argumenteerida kellegi ka need rohepöörde ja taaskasutuse ja kõige muu teemadel, siis ütleme niimoodi, et see on juba hea lugemissoovitus, et sealt peab nagu lihtsa vaevaga siis asjalike argumente ja näiteid siis erinevate olukordade kohta, kust mida kasutada siis nendes vaidlustes, mida me peame pidama nagu sellest saarist väljas pool. Ja mulle tundub, et see nii-öelda ongi üks põhiline, see on hästi niisugune arendav ja motiveeriv olnud see päev, aga nüüd siis on vaja nagu viia see asi sellest saalist välja. See on see keeruline. Lihtsalt oma kogemusest ütleks, et see sama näide sellest säästva renoveerimise valikainest, ma ei tea, kas on äkki 10 aastat saanud seda koolides umbes teha. Ja nüüd eelmine aasta ja see aasta on mingisugune, minu rats mingi muudatus nagu toimunud õpilastes, et kui sa suudad seda arhitektuuripärandi teemat seostada keskkonna teemadega, nad saavad kohe aru, millest jutt on, haakuvad väga tõsiselt ja ma arvan, et need teemad nagu peaksidki rohkem lähenema hakkama üksteisele, et neid koos nagu ühe tervikuna vaadata. Mulle ka tundus, et kui Helen rääkis sellest, et selle nii-öelda rohepöörde põhiline väljakutse on see nii-öelda koolituse, täiendkoolituse pool, siis tegelikult on see juba noorematel inimestel nii-öelda sisse kasvanud, et võib-olla meie peame natuke ümber õppima. Teen reklaami, et lugege järgmist sirpi, ma kirjutan seal sel teemal väga põhjalikult, kuidas, mis on võib-olla natuke isegi selline provokatiivne artikkel, aga sellest, kuidas
toimumas on mingisugune sisemine rohepööre. Et mulle tundub, et see on päris paljudes inimestes, et seda on nagu märgata, et ja kirjutistes märgata, et kuidagi just see selline kestlik tarbimine, taaskasutus, jätkuv kasutus, ringkasutus on nagu hästi kuidagi seotud ka juba mingite eetiliste normidega, et mingi selline ökoeetiline kihistus on tulnud vanadele ja parandatud ja taaskasutatud asjadele. Ja tõesti, seda on eelkõige noortes nagu rohkem võib-olla isegi märgata. Olen ka tudengitega sel teemal suhelnud, et nende jaoks on täiesti nagu normaalsus, et asju ostataksegi teiselt ringilt. Et see on väga suur häbi asi, kui sul on H&M püksid. Et noh, võib-olla nagu läbi selle sama mõtteviisi, noh, tekib ka see, et sul on see häbi asi, kui sul on uus betoonist maja. Et ikkagi nagu uhkuse asi on see vana puumaja, mille sa oled kuidagi korda kõpitsenud. Et jah, et seda nagu mingite normatiividega, noh, muidugi reguleeritakse ja ilmselt peabki reguleerima, aga mõelnud ka palju sellele, et jah, et me võime ju reguleerida seda, et mis energiaklassi peavad kõik majad jõudma. Noh, seal on oma problemaatika muidugi, aga okei, et isegi kui me renoveerime kõik olemasolevad majad sinna D- ja E-klassi, nagu on nõutud, aga samal ajal ikkagi tõuseb see ruumikasutuse vajadus inimestel. Nagu ta seni on kogu aeg tõusnud, onju, et me nagu läbi kümnendite näeme, kuidas sellest 10 ruutmeetrist per inimene on saanud 20 ja 30 ja nüüd on üle 30. Et kui see samas tempos nagu edasi läheb, siis me võime ju aastaks 2050 kõik majad ära renoveerida, aga kui me vajame ikkagi nagu poole rohkem maju, siis on ikka see keskkonna jalajälg kordades suurem, kui ta tingimata peaks olema. Ja ma kardan, et sellised asjad ikkagi noh, muutuvad ainult läbi mingi sellise sotsiaalse normi või mida me näeme ihaldusväärsena. Mm-hmm. Kas me näeme ihaldusväärsena seda, et kui ma kasvan suureks, ma ehitan omale suure maja või ma näen ihaldusväärsena seda, et on äge, kui on pisike korter kuskil äärelinnas. Et noh, jah, et see vist on väga palju seotud selliste sotsiaalsete normide ja ootuste ja ihadega, mis ehk on muutumas, ma ei tea. No see on selles suhtes suht keeruline. Ma ütleks ka, et lugege järgmine siis Sirpi. mina kirjutan seal nendest rahvusvahelistest pärandihäiretest, mis on praegult on siis see Luikani projekteeritud siis Ahmedabadi ülikooli linnak, mida ähvardab lammutamine, sellepärast, et argumentid on see, et ta on seismilises piirkonnas ja vajab nagu uut ja moodsat tingimustel vastavat, mis noh, tegelikult tehnilised, ma ei ole ise muidugi need tehnilised analüüsi teinud, aga usaldan neid, kes teinud on, et ei vasta tõele. Ja teine on siis August komendandi siis politseimaja Philadelphias. Et noh, täitsa nagu kaks Eesti teemat on praegult ülemaailmses häires. Et ja seal on ka politseimajas siis punitatakse selle peale, et see on kohalikele elanikele vastuvõetamatu, et ta on niisugune keeruline pärand, sest et seal on olnud siis üks politseijuht, kes on rassiliselt diskrimineerinud ja seal on nii palju seda niisuguseid keerulisi mälestusi, noh, võtame siit Eestist, on ju seda pikka lugu, kuidas partei, või selle patareivanglaga oli ja kõik nii edasi, et me oleme seda juba kõike näinud, me teame, et aeg parandab haavad, et see võib muutuda sama, see üblokk, mida meil siin viimane ettekanne, eks ju tuli, kus oli ka osaliselt oli argument see, et nüüd on norrakatel kõigil nii paha tunne pärast terroriakti, et kustutame need jäljed maastikust. Mm-hmm. Et noh, üks asi on tõesti see, et mida me nagu isiklikul tasandil oma kodus teha saame ja teine, mida me saame nagu ühiskonnaga teha, et kuidas me näeme seda muudatust ja kuidas me oskame aktsepteerida seda, et ajalugu kulgeb tegelikult meie otsustes sõltumata, aga me peame seda meeles pidama. Natuke segane jutt, aga ja, oli ju peale tööd. Ei ole segane, aga kui sa pahaks ja panema, tuleks selle Triinu öeldu juurde tagasi ja liiguks Alo sinu peale. Mulle tundub, et see, mida Triin ütles, on täpselt see, mida sina teed. On ju. Et need nii-öelda vanad kivid, mida noh, ühesõnaga tänapäeval juba
oleks väga keeruline hakata ise samasuguseid tegema, on ju, et sinus on see mingisugune nii-öelda väärtus sees, et see vana on parem kui see tuttuus. Ja on küll, jah, ma tegelikult ma kuulasin seda mõtse veel korraks, et selle juurde, selle renoveerimise juurde käib ju tegelikult ka see jäätmekäitlus. Ja ma just enne vaatasin, et oota, kes seda Valgamaja siin renoveeris, ma nägin seal ees õudselt segamini konteinerit, segaprügiga. Ma eelmine aasta lammutasin Kalamajas ühe vana maja, noh, ta kuuluski lammutasin, ta oli täitsa läbi, aga 8 korteriga selline tüüpiline palkmaja. Ja ma võin öelda, et ma praegu just mõtsin selle peale, et tegelikult ma isegi julgen öelda, et sellest majast läks 90% taaskasutusse. Mul on mõned aknad veel hoovi peal ja mul on paekivi vundament alles ja see paekivi vundament sõidab kohe varsti autokastis Kuressaarde ja läheb uueks aiaks. Selles samas sadamaidas tuleb üks uus hoone osa, kus on selline katuseni paekivi aed on ju. Ja see on väga hea ja tugev paekivi, et kes ütlevad seal spetsialistid, see on seda värvi ja see on väga tugev, et seda ei ole mõtet nagu ära visata, et siis see ehitamine algab sealt jäätmekäitlusest, et mul see maja, mis ma ära lammutsin, selle palkosa on täna juba suurupis üleval. Küll mitte 2 korrust, ta oli pommi saanud ja mädanend ja kõike muud, aga 1,5 korrust üks kõtt märgistas ära, võttis maha firmaga ja viidi ja juba on püsti, et see oli 6 aega hiljem püsti. Nii et ma seda hindan, aga kahjuks ma pean ütlema, et see muutub küll, nagu te rääkisite, aga väga palju ma näen ka sellist ikkagi seda suhtumist, et no ma ei oska öelda, see on nagu ikka see, et noh, ma ei tea, mobiilivahetuskuu ja autovahetuskuu ja kõik uueks ja et ma just nädal tagasi sõbral rääkisin, et ma ühe korteri müüsin maha, no ma pean ju müüma asju maha, et seda saada ma ei tehitada. Ja siis seal olid, ma ostsin selle korteri kunagi ühtede vendade käest, kes arendasid seda ja nad panid 2 korterisse renoveeritud vanad uksed. Ja nad ütlesid, et nad rohkem enam ei pand, sest ukse renoveerimine maksin 4500 krooni, neil oli palju odavam osta uued. Ja see uus omanik, mul kuradi enda sõber, noh, ma nagu ütlesin, et ma ei oska nagu mitte midagi sulle isegi öelda, aga ta jõudis saata ühe ukse, mis oli just suur äge lai uks klaasidega, isegi kas ta oli värviliste või noh, see mitte lihtsalt klaasidega, ta suutis selle nagu lihtsalt prügimäele saata. Ja siis ma ütlesin, et kõrval tänavas on meil see sama säästva renoveerimise keskus samamoodi Kalamajas. Sa oleks selle lihtsalt sinna viinud, sa oleks saanud kingituse sealt omale materjali vastu. Ja siis ma selle WC ukse nüüd pääsin nagu ära prügikonteinerist ja mõtsin, et kuule, noh, ma ei hakka rääkima sellest, või teha lambi või laua või mida iganes pane klaas peale. Et seda suhtumist on ikkagi jõle palju ja tegemist ei ole rumal inimesega, nagu ettevõtte juht suure. Aga noh, selline mugavus, et ma ei tea, kuidas, seda ei muudagi, ma arvan, et 40 pluss aastane inimene, ma ei tea, noh, või muudab ka, aga ma ei oska öelda. Muudab ikka, ma arvan, mulle tundub. Muudab küll, aga jah, keeruline on tihti lugu. Jaa, keeruline see on, aga mulle tundub, et ega mida me ei tunne, seda me ei saa ka armastada, et mida rohkem me nendest teemadest räägime, mida rohkem see on igal pool meedias, meil koha peal meie omavalitsustes saame hästi palju ära teha, eest vedada selliseid tegevusi ja inimestele näidata, et see kõik on väärt ja niimoodi enese kaitseks mõtlen, et me sorteerisime küll seda prügi. aga seal oli tõesti väga palju sellist ka, mida väga enam taaskasutada ei annud ja millel ei olnud väärtust. Aga mõtlesin ka siin vahepeal selle üle, et kuidas need protsessid on tegelikult kuskil taustal kogu aeg käinud, inimeste teadlikkus tõuseb järjest ja tõesti hakatakse nagu juba vaikselt neid vanu asju rohkem hindama küll ja vist koroona oli ka selline nagu maailma restart, mis natukene pani inimesi teistmoodi mõtlema, et tuli minna maale, tuli leida endal mingi tegevus, kuskil üksinda nokitseda ja sealt ka minu arust nagu läks plahvatuslikult palju paremaks asi, et ja siis veel üks asi, mida ma siin vahepeal oma ette mõtlesin, on see, et kui käime kuskil reisidel ja vaatame neid uhkeid hooneid, mis on ehitatud, mis on mitmeid sajandeid seisnud, me neid siis imetleme, naudime, et mis see on, mis meist nagu maha jääb, et milline arhitektuuri teos on veel 2-3 sajandi pärast alles, et seda ilmselt sellist asja ei ole, me ei ehita selliseid asju enam, et võib-olla me siis peaksime vähemalt nii palju tegema, et päästame seda, mida veel päästa annab. Seda ma lisan juurde, et ma just tahasin enne mainida, et nende majadega, see on üks küll point, et miks, mis ka ergutab noh, tegema või lõptulemust saavutama head, et kui ma see 100 maida kohta ka, et põnev on lugeda, mis seal kõik toimunud, siis siia maani täpselt kõik ei tea võib-olla.
siis kui sealt loed, et seal mingid vennad Schmidtid olid mingid tegijad, siis võib-olla ise ka loodad, et kunagi on mingid vend tehas on seal ka olnud. Tegi jälle korda ja 300 aasta pärast keegi loeb. Midagi ei tähenda, aga nimi on kirjas. Ma tuleks korra tagasi selle jäätmemajanduse teema juurde, et praegu meil see väärtuslik ehitusmaterjal iseenesest väga kergesti ringlusesse ei satu, et meil ongi Tallinnas Rikil on vana materjali ladu ja natukene on vist Tartus ka midagi, aga samas neid nõudeid juba esitatakse, et kui sul üks väärtuslikumat sorti vana maja lammutatakse, et siis sealt kõik see materjal tegelikult nagu taaskasutusse tuleks suunata. Ja ühe esimese asjana, mis ma oma uue töökoha juures siis lauale sain, oligi riiklik jäätme arengukava, vist oli selle nimi, ja sain siis sinna omapoolsed sisendit anda, nagu väga paljudesse erinevatesse sellistesse dokumentidesse, millel just kui ei olegi kultuuripärandiga oma sellist sidet, et siis sinna sain siis lisada, et eesmärk võiks olla, et siis kohalikud omavalitsused saaksid siis kohustusega oma jäätmejaamadesse siis sellise väikse sektsiooni loomise, et kuhu saaks siis ka sellist väärtuslikku vana materjali tuua. Et noh, see peaks ikkagi olema ka osa meie jäätmemajandusest ja ringlusest. Absoluutselt, jah. Minu arust siin ongi see koht jälle, kus väga jõuliselt need kaks valdkonda, keskkond ja siis see muinsukaitse valdkond kokku puutuvad, et võib-olla see on uus projekti idee näiteks, kogu see ringmajanduse teema, et me oleme ise ka sellega tegelenud selle vana materjaliga ja isegi kirjutasime valmis ühe teksti nagu kogu selle ringmajandusjaamade kohta, kuidas seda võiks teha, proovime seda vähemalt Järvamaal omavalitsustele kuidagi nagu selgitada, sest et noh, ringmajandus on tegelikult üks osa jäätmemajandusest, on tegelikult jäätmemajanduse see finis, kuhu me tahame välja jõuda. Tegelikult jäätmemajandus peaks kahanema, ringmajandus peaks kasvama, see on täpselt üks ja sama asi. Aga kuna noh, meil turg ei ole selleks veel valmis, siis see peab olema alguses kuidagi doteeritud, et see avalik sektor peab selle käivitamisel nagu järgi tulema. Et selles mõttes, et sellist jaamade loomine, kohtade loomine, kus vana materjali kogud edasi anda, et see on vajadus tegelikult. Absoluutselt, jah. Aga no, ilmselt algab mingisugusest sellisest nagu tunnetatud vajadusest, sest mina elan, ütleme, sellisest stalinistlikus piirkonnas Tallinnas ja noh, mul on juba 8 paari topeltuksi üleval pööningul. Iga kord, kui näen, et prügikasti kõrval on, siis lähen jälle kõik mu need vene naabritädid vaatavad, et mingisugune pomps on ja veab siin jälle prügikasti juurest mingid uksi, aga no, tegelikult noh, need inimesed nad ei tea, nad teevad nii-öelda korralikult, teevad korda selle on ja sellega seoses viskavad kõik välja. Ja no need ei ole isenesest nii õudsalt väärtuslikud, aga nad on vanad 50-ndatel tehtud uksed, mis sobivad just sinna korteritesse, nagu minu oma. Et kuidagi me peame siis ikkagi nagu saavutama ka seda, et sellel asjal nii-öelda hakkab olema nagu reaalne väärtus, et sa saad aru, et ei, seda ma nüüd küll ära ei viska ja ma ei vii seda jäätma ja ma ka, sest ma tean, et ma saan sellega eest paremat hinda. Lihtsalt üks mõte selle väärtuse juurde, et kui praegu läheb selleks suureks elamute renoveerimiseks, selleks, et noh, lihtsalt seda küttele minevat energiat kokku hoida, siis tegelikult tuleks ju väärtustada ka materjale, et CO2 heide on palju suurem nende materjalide tootmise puhul, kui selle puhul, mis majatest emiteerub, et kui seda väärtustatakse nende materjalide kogumise ja taaskasutusse suunamise järgi mingite projektide ja riiklikult, noh, siis tekib neil asjadele väärtus, et siis on nagu metoodika mõttes ka võimalik välja arvutada, et keskkonnal selgub, et on palju kasulikum toetada sellist hoonet, mis taas kasutab materjali, mitte seda, mis ennast nii-öelda paksuks renoveerib enne. Kaja, kas kuulsid? See on üks mõte, mis seal rohepaberis on kirjas nagu jõuliselt, et kasutada, kui on vaja leida mingid argumente, siis sealt võib vaadata. Aga ma lisan juurde, et ja väärtus tekibki nende sellega, kui tekib hind, nagu ma ütlesin, pae kivi on ju, et see on päris kallis, et seda, noh, ma ütlesin, seda tasub vedada isegi on ju saare peale, aga kuigi seal seda tehakse, et aga ma tahtsin öelda, et selle lammutamise puhul, et see on nagu hea point, kui oleks selline, et nõutakse, kuidas sa ütlesid, et seda noh, ringmajanduse mingit tõendit, et täna, kui ma eelmine aasta lammut praegusel hetkel, nõutakse tegelikult ainult seda, et sa oled prügi määle viinud.
ja mitte midagi muud, et mina tõenäoliselt saaksin praegu trahvi, sest et või no okei, okay, ma ei saaks, ma suudan, mul on pildid on ju, aga kuna ma andsin enamus ära võtta, kui mingi pelguline inimesed viisid mul eterniidi ära, mul ei ole selle kohta dokumenti, nad ütlevad, ma viisin metsa alla selle, eks ole, et ma panin gruppi ja kõik läks ära, on ju, aga see ühtepidi reguleeritakse sellega, et ka või noh, saab reguleerida, on tegelikult ikkagi see sega ja selle üldse selle prügi hind on ju, eelmine aasta tõsteti selle tonni hind mingi 70 eurolt 170 juba prügimäel ja me just rääkisime, et noh, minu poolest võiks see olla kas või vahet ei ole, mis summa 500, et viid selle, kui sa nagu, sul jääb miinimum kogus, et ma omast käest saan ka öelda, et see ei näe palju vaeva, ei vaja palju vaeva, et ühe maja, noh, kui sa just ei hakka mingit kumut lammutama, aga seda saab ka teha täitsa vabalt nagu tükki jääva. Aga pole vaja, las olla veel alles. No ma arvan, jah, aga lihtsalt suuruselt on ju, et see ei näe suurt vaeva, see on laiskus, et visatakse kõik segu ja see on odav, noh, tegelikult viia. Mm-hmm. Et see, et nüüd hakatakse metsa alla viima, noh, see kindlasti mingit korraks jälle tõuseb on ju sellise puhul, aga see ongi see, et ühel asjal tekib väärtus ja teisel tekib kallis hind, et sealt see tekibki. Et ega need vanad uksed ja asjad, et praegu ei müü neid, aga samas juba, noh, juba see, et sul viiaks seda kodus toovist tasuta ära, on sinu jaoks juba kokkuhoid nagu tegelikult ja järgmise kohta läheb kasutusse. Ehk siis materjal tekib väärtus, see aitab sellele kindlasti kaasa. Absoluutselt, nii et selle jäätmekavasse nagu selle sisendi andmine on maru oluline. Ja meil ka üks tudeng tegeleb selle problemaatikaga, on uurinud ja ilmneb, et ei ole ainult selles küsimus, et neid ringmaju või noh, sellist võimaldamiskohti ei ole, vaid ei ole, või noh, ka seadusandlus takistab aktiivselt taaskasutusse võtmist, et nimelt kui mingisugused ehitusmaterjalid on juba jõudnud mm-hmm. jäätmejaama, siis ta on jääde ja seda nagu ametlikult mingis ehitusprojektis kasutada ei tohigi, tal ei ole mingit sertifikaati. Kogemus, Katariin on siin vist olemas, ühe kooli puhul, kus üks vana kooli maht lammutati ära ja sooviti ehitada uut maja selliselt, et taas kasutatakse sealt samast võetud materjale. Seda omanik tahtis teha, arhitekt tahtis teha, noh, nagu iseenesest soov ja tahtmine oli olemas, aga noh, projekti lihtsalt ei saanud kooskõlastada, see on veel riigi tellimus ka, eks ole, see on eriti absurdne. Et seda ei saanud läbi viia, sellepärast, et need materjalid ei ole aksepteeritavad ehitusmaterjalid, sest et neile ei saa panna külge seda kleepsu, et mis nõuetele see vastab nii tuleohutuse kui kandevõime kui noh, mis iganes normide mõttes. Ja et siin on ka kindlasti mingit tööd teha, et vähemalt sellised nagu aktiivsed takistused ära kaotada. Mm-hmm. Et noh, tõesti me teame, et ma tii käest kätte nagu materjale liigub, aga noh, suurematel objektidel, kus ikkagi on päris need projektid ja hanked ja asjad, noh, ei saa neid kasutada. No see on ilmselt, ma olen ka oma töös kokku puutunud sellega, et kuidagi nagu see nii-öelda jäätme poolega tegelevad inimesed lahendavad mingit teisi probleeme, et see on ilmselt see asi, et inimesed töötavad mingis omas selles nii-öelda pilus. Ja selles ka, et mida loetakse taas kasutuseks, et praegu või vähemalt selles eelmises versioonis sellest jäätme arengukavast, on loetud ka pinnase täitmine ehitusjäätmetega taaskasutuseks. Et noh, võib-olla kui me selle sõna sealt maha võtaksime ja loeksime taaskasutuseks ikkagi nagu ehituses taaskasutamist, noh, siis muutuksid need riiklikud eesmärgid ka drastiliselt. Sest praegu juba on nõutud põhimõtteliselt seda, et 70% ehitusjäätmetest peab minema taaskasutusse, aga noh, üldiselt nad lähevadki siis kõik pinnase täiteks, teede täiteks, kuna seda loetakse taaskasutuseks mingil põhjusel. Kas sauna kütmine on ka taaskasutus? Korduskasutus vist, jah. Ma ei tahtsin öelda, kas taaskasutus on sauna kütmine ka, et sest et viimane kütmine puit läks sauna kütteks. Mm-hmm. Ei, no lõpuks mingi puit võibki minna, aga no, siis peab seal see sorteerimine vahel olema, et mis saab muuks ka. Ma aloo ütlen, et kell on vist pool, et võib-olla sul sõber ootab, aga... lihtsalt. Ja, kas kellegi huvitav on mulle küsimusi, jah, ma pean lahkuma ja ma ei ole oma auto. Kas on siis meie eraettevõtjast kangelasele küsimusi? Ärme küll kangelaseks küll nimet oota, teeme ühe projekti lõpuni, et ma olen selle reha peal astunud, et hakkame iskama. Mm-hmm. Ja küll, tagasihoidlikkus kaunistab inimest. Ma tänan kõik ja ma lahkun ja tahan teid jutustama ja oli väga meeldiv ja tänan veel kord muinsuskaitseid. Ei ole nad nii halvad midagi. Aitäh, jõudu. Nõndaks, nüüd kus Halo on läinud, ma ei teagi, kas ongi midagi jäänud öelda veel.
et ma järsku küsiks seda, et kas on järsku ikkagi publikust küsimusi, et ma võtaksin selle ka küsimusi või kommentaare. Aha, jah. Mul on kaks teemat, mis mind paeluval väga palju. Me rääkisime materjaali taaskasutusest, et materjaal on ressurs, mis ei tassu ära visata, aga tegelikult ruum või hooned ise on ka ressurs. Ja mul oli eile üle kahetunnine vestlus Kohtla-Järve linnavalitsusega ja tegelikult mul jõudis kohale see, kuidas riik jätkuvalt kaitub Kohtla-Järvel. Seal te ilmselt teate, et riigi üks suuremates investeeringutes oli riigi gümnaasium. Nüüd ehitatakse Kohtla-Järvele uus Eesti kool. Ja jääb tühjaks nii see Eesti aegne koolihoone, mis on tühi juba pikalt, aga nüüd jääb tühjaks ka stalinistlik koolihoone. Ehk mida teha selleks, et Muinsuskaitseameti, mis on ju riigi asutus, haal jõuaks ka teiste riigi otsustajateni. Aga sellest johtuvalt ma tulen selle minu mehelisteemade juurde. Kohtla-Järve, mis on meie silmades tüüpiliselt selline läbi kukunud linn ka nagu oma kohaliku poliitika poolest. Tegelikult nendel on väga tugeva linnaarhitekti, kes saa väga hästi aru, et see, mis toimib, ei ole õige. Miks Muinsuskaitseamet jätkuvalt ei ole nõus seda oma väga, väga raske koorma jagada võrdsalt kohalikute omavalitsustega? Miks me peame jääma selleni, et terve see muinsuskaitsesüsteem on niivõrd tsentraliseeritud ühte kohta? Sest see tsentraliseerimine tegelikult tähendab see, et sa koha pealt võtad seda vastutus. Kui koha peal ei saa otsustada, siis sulle ei ole koha peal vastutus. Ja tegelikult, nagu me kõik siin teame, parand on kaitstud, kui uhiskonta kaitseb, see on muinsuskaitseameti rool, kui kogukond seda kaitseb, see on kohaliku omavalitsuse rool, a kui omanik seda parandi kaitseb, mis on omanik. Ehk mina tõepoolest loodan, et me võtame õppust Norra kogemustest ja me vaikselt liikume selleni, et me jagame seda väga raske koorma nende erinevate tasandite vahel, sest nagu ma varem näitasin, tegelikult ei ole niimoodi, et riik kaitub paremini kui kohalikud omavalitsused. Aitäh! Sellega saab küll nõus olla, et riik ei käitu alati paremini, aga selle vastutuse jagamisega peab olema natuke ettevaatlik ja vaatama neid asju pikas perspektiivis. Et kui me räägime, et meil on praegult ühes või teises kohas olemas nagu tugev kohalik omavalitsus ja tugev seltskond, see võib muutuda. Ja see võib muutuda nagu nipsust, et me võime istuda siin samas Haapsalus praegult on ju, kus meil oli Tõnis Padu ja pärast Tõnist ei ole siia tulnud ühtegi sellist inimest, kes tahaks võtta nagu omavalitsuse nimel tõesti nagu muinsuskaitses nii tugeva vastutuse, et siin oleks haldusleping. Aga et see on väga palju, eriti Eesti suuruses riigis, kus me oleme väiksed, see on inimestes kinni ja ma ei pane üldse nagu, ma arvan, et kohalik omavalitsus peab olema väga tugevalt seotud asjadega, aga meil on omavalitsused väga erinevad, et seal, kus nad on tugevad, seal on olemas halduslepingud, kus ei ole tugevad, usaldame see, mis ma ennem ka hommikul ütlesin, et usaldame seda, et Muinsuskaitseamet on väga tugev ekspertorganisatsioon ja ta saab teha koostööd omavalitsustega, aga et see vastutus jääb ametile. Aga no selles mõttes see küsimus on juba teist korda üleval, et ja võib-olla teised ka arvavad. Ma ise, mul on endal selline tunne, et kui ei anna nagu kohalikele omavalitsustele seda nagu noh, üldse seda usalduse otsakest kätte, no, siis ei tule seda oskust ka mitte kunagi. Et see on täiesti kindel, et siis ei tule kindlasti, kui natuke nägid seda nii-öelda kuidagi tasakaalu ei nihuta kohaliku omavalitsuse poole. Seal, kus on pädevus, seal on halduslepingud. Ma lihtsalt kindlasti on poolt ja vastu argumente. Ma arvan, et omavalitsused väga ei oota.
et neile keegi sellist ülesannet annaks. Ja nad kindlasti ei võta ühtegi ülesannet juurde ilma rahakotita. Et kuskilt tuleb see ressurssis leida, kas see tuleb millegi arvelt või leitakse juurde, pigem tuleks see siis millegi arvelt ja siis on see küsimus, mille arvelt ja mida see kõik endaga koosudab. Ma lihtsalt tean ühte sellist kogemust ühest omavalitsusest, kus miljööalade ja teemaplaneering lükati omavalitsusjuhi poolt sahtlisse selle tõttu, et see oleks teda hakanud piirama. Et noh, seal on need riskid suuremad. Niukased siis nii-öelda korruptsiooniriskid on ja... On kindlasti omavalitsuse tasandil suuremad kui riigi tasandil. Lea, mis sina arvad, et sina oled kohalik omavalitsus? Ma olen omavalitsusest ja ma tean, kui raske seis omavalitsustel on, et siin vahepeal oli vist nädal aega järjest iga õhtu oli AKAS mõni omavalitsus, kes oli pankrotiääre peal, müüs vara või koondas inimesi, et kõige suurem probleem on ikka ressursipuudus, ja nii inimeste kui raha vahepeal inimeste puudus isegi rohkem. No jah, aga siin võib-olla on sugune siis lahendus tõenäoliselt sellel, mida on räägitud on ju aasta kümneid, aga ja mida me siin ka ei lahenda, aga noh, et tegelikult omavalitsusel peaks olema nagu lihtsalt rohkem ressurssi on ja et võib-olla selles osas on ka riik päris üpriski nii-öelda sageli ei usalda, kuidagi kohalike omavalitsus ütleb, et me nüüd toetame teid nagu, et te saate seda raha kasutada ainult niimoodi ja teistmoodi, aga tulumaksu seda osa nagu ei tõsta. See raha on kindlasti üks probleem, aga nagu ma ütlesin, et inimesed ka, et Heleni ettekandest oli näha see sama pilt, et pool Eestit on tühi. Ja eks see annab tunda ennast meie juures ka Valgas väga teravalt, et head spetsialisti omavalitsusse tööle leida Valgas on väga raske. Jah, Andres, palun. Et sama teema jätkuks, et tean minagi ühte kohaliku omavalitsust, kus üks miljööväärtuslik ala teemaplaneering pärast kogu menetluse läbimist ei sahtis. Et võib-olla see sama omavalitsus on täna juba tegelikult kõne all olnud ja noh, mis seal ikka nimetame, siis hunti nagu nimepidi, eks selle tegun Sillamäega. Ja Sillamäe, noh, kus kunagi sai, see oli väga huvitav töö, sai seda miljööväärtuslikku ala teemaplaneeringut tehtud ja niimoodi ta seisma jäi ja nüüd on jutt siis sellest, et kuidas sinna teha ja kas teha üldse ja millistel tingimustel seda riigi muinsuskaitse ala. Aga minu arvates ei ole päris õige näha seda asja päris üks mustvalge pildina, et kas riik või kohalik omavalitsus eriti muinsuskaitse alade puhul võiksid olla nii üks kui teine, et meil on mitmesuguseid mudeleid, noh, kas või muuseumite puhul sihtasutused, eks ole, kas see nüüd kõige õigem on, aga see on vähemalt üks mudel, kus on ka riik ja kohalik omavalitsus on oma, noh, head ja vead, pead ja pead, eks ole, kokku pannud ja juhivad asju ühiselt, et võib-olla oleks mõistlik kaaluda ka muinsuskaitsealade puhul sellise nõukogu moodustamist, mis siis noh, seda muinsuskaitseala tegevust nagu koordineerib, kus oleks siis nii kohalik omavalitsuse esindajad kui ka riigi esindajad ja riik oma muinsuskaitsealase erialase pädevusega siis ja noh, kohalik omavalitsus oleks ka sel juhul kaasatud ja saaks ka teha siis ka selle teha oma otsuseid ja ka selle eest vastutada, et vastutus on ka oluline. Vastasel korral ongi nii, et see, kes ei vastuta, kes kellele seatakse piiranguid, näitab näpuga selle peale, kes neid piiranguid seab. Aga seadus seab kohalikul omavalitsusele nagu nii kohustused tegeleda oma piirkonna kultuuripärandiga. Ega kohalik omavalitsus ei ole sellest vabastatud. See sõltub sellest, kui hästi toimib kohalik koostöö riigi ja omavalitsuse vahel. Tervist, Saarema nõunik, et ma tegelikult Irsi ja Andrese jutu jätkuks samal teemal, et mulle jäi Norra esindajate jutust ka just kui arusaamine, et kui kohalikul tasandil need otsused ei ole sellised, mida üle kõrgematel tasandidel aksepteeritakse, aga tegelikult siis ikkagi sekutakse
Ja just, et meie Eesti omavalitsuste spetsialistide osakaal on nii väike, et võib-olla ongi selle ühe valdkonna inimene üks ainus. Mm-hmm. Ja selle võrgustiku tagabki maakonna nõunike omavaheline võrgustumine läbi selle muinsuskaitseameti riikliku tasandi, et ma samamoodi arvan, et need väiksemate omavalitsuste inimesed jääksid liiga eraldatuks, jääksid hätta ja siis noh, see üldine tervikpilt või üldine vanker ühiselt vedada võib-olla hakkaks jälle nagu logisema, et meil tõenäoliselt ikkagi tekiks siis struktuuris selline mahu suurenemine, mida võib-olla, et maakonna nõunikud sisuliselt läheks just kui kohalike omavalitsuste koostööpartneritena üle, aga siis tekiks see vahelüli vajadus, mis paisutab seda struktuuri juurde ja tekitaks lisatööd kõigile, aga sisuliselt asjad võib-olla ei muutuks. Aitäh. Ma ka, noh, selles mõttes ma saan sellest ettepanekust väga hästi aru ja võib-olla noh, seda võiks ka rohkem rakendada, just noh, läbi halduslepingute ju see võimalus on. Linnad võivad selle vastutuse võtta, aga jah, viimasel ajal näiteks need halduslepinguid on vähenenud, vahepeal oli Pärnus ja näiteks Pärnu kogemus oli selline, et kuna Pärnus oli üks tugeva iseloomuga proua või noh, omavalitsuses ja siis riigi muinsuskaitsja oli sama tugeva iseloomuga, siis nagu pigem see selline kahetasandiline või noh, nagu omavalitsusele delegeerimine mulle tundus, et nagu tekitas noh, palju rohkem sellist vaidlemist ja vahtu kui nagu ühe inimesega suhtlemine. Et seal võib ka tekida see, et üks lubab, teine ei luba või noh, kuidagi nagu erinevad seisukohad teatud asjades, sest noh, lõpuks teatud asjad ikkagi ju tulid ka riiklikule tasandile. Noh, see võis olla lihtsalt selline isikute põrkumine, aga noh, Eesti on nii väike, et sul on see paaris isikus enamasti ju kinni, kuid kas asjad toimivad või mitte. Ja noh, ka nendes linnades, kus on halduslepingud, ehk siis põhivastutus igapäevaseid asju teha on antud omavalitsusele, seal ikkagi ka riiklik muinsuskaitse natukene osaleb, noh, just et seda ühtsust natukene hoida, et Tallinna komissionis ju ka muinsuskaitseameti esindaja käib alati kohal, nii et suuremad asjad vaadatakse koos läbi. Et ma üldse nagu ei välistaks, et võiks ju Valgas ka proovida, miks mitte, et kui teil on olemas, praegu on see pädevus olemas, mulle tundub, läbi mitmete projektide, läbi suurepärase linnaarhitekti, et seda täiesti võiks ju näiteks Valgas ka uuesti teha ja proovida, et kui küsimus on rahas, et loomulikult riik annab siin raha natuke vähe võitu, aga noh, nii või naa, eks ole, et kui tahta seda tööd endale võtta, siis ju mingi tööjõud peab selleks olema. Ja seda tahtsin veel öelda, et ja selliseid väga suuri otsuseid, nagu see Kohtla-Järve, et kuhu panna kool, seal ju ka muinsuskaitseamet no, on kaasa rääkinud, ennast ribadeks kirjutanud ja rääkinud ja rääkinud ja kirjutanud, aga need otsused tehakse hoopis mujal jällegi. Et loomulikult Kohtla-Järvel ka ma ise ja teised kolleegid on korduvalt öelnud, et need vana koolimaja tuleb kasutada, aga see nüüd on see küsimus, et kuidas need ruumi otsused riiklikult nagu tõesti niimoodi reguleerida, et nad noh, oleks mõistlikud. Palju on rääkinud arhitektid siin sellisest nii-öelda riigiarhitekti või ruumiameti institutsioonist, millel võib-olla siis oleks see jõud ja pädevus selliseid suuri asju suunata. Et noh, siin jällegi näeme, eks ole, et kui on omavalitsuste arhitektid küll just kui olemas ja omavalitsused just kui peaksid planeerima, siis see miski pärast ikka ei õnnestu noh, selliseid ruumiotsuseid nagu paika seada, isegi kui see kohalik arhitekt tahaks teha õigesti, eks ole. Et jah, siin neid... Jah, sellega ma olen küll täiesti nõus, et noh, et esimene võit, mis võiks olla, on see, et riik ise ei tee mingisugust täieliku jama. Et noh, tegelikult ikkagi on nagu tehtud ikkagi no, täiesti häbiväärseid asju maksumaksja raha eest ja siis nii-öelda väidetavalt on see kõik säästlik, aga tegelikult on see lihtsalt üks õnnetus.
et kui ühendministeeriumi, ma küll ütlen, et ma juba natukene kella kuue ajal ventileerin, ja ma olen seal töötanud, kui kultuuriministeerium peaks sinna minema, siis ma lähen, otsin mingi muu töökoha endale, see on nii õudne maja, aga noh, nad võtsid maha ju vana maja, ehitasid sinna ette, kogu see põhjus oli see, et teha sinna alla parklat, see vana maja oli väga ilus, kuigi rahandusministeeriumi kolleegid räägivad, et väga palav olevad seal olnud suveti ja nii edasi, aga ja siis nad lõhkusid ju ära ka selle nii-öelda ilusa nagu käigu sinna ukseni ja see parkla, mis oli maa all, et noh, et see ikkagi tehti maa peale ka ja siis see protsendi kunst on ja kas teate, mis on ühendministeeriumi superministeeriumi protsendi kunst on see muna seal ees, see on kui riik ise teeb jokki, siis me ei saa kellegile näpuga näidata. Paraku on see ikkagi see on häbiplekk. Ja nende koolide ja nende asukohtadega on ju meil Valgas ka lugu selle kutseõppekeskusega, mis on ehitatud kunagi mingisugusel põhjusel linna äärde. Ja uus, uhke, ilus maja, loomulikult kaasaegne õppikeskond ja kõik, aga kõik need noored inimesed, kes võiks seda vana linna ja linna elavdada, on 2 kilomeetrit eemal ja nad ei tule sinna linnakeskusesse. Et õnneks meie viimane suur edulugu on Irsi eestvedamisel see, kui me ühe vana muinsuskaitsealal asuva endise tütarlaste gümnaasiumi hoone nüüd uueks ja kaasaegseks õpikeskuseks ehitasime. Lihtne see protsess muidugi ei olnud, sest samamoodi igasugused ehituslikud normid tulid seal ette, et selle maja kohandamine üldse võimalik oleks, aga need on väga olulised otsused ja tihti seda pikka perspektiivi ei vaadata. Aga ta ilmselt tuleb mingit tüüpi nagu oskuste, kas puudumisest või hoiakutest on ju, et seal ei ole nii palju ruumi, lähme parem sinna, kus meil on, ehk siis me ei ole harjunud selle nagu mingisuse ümbritseva ruumilise kontekstiga väga arvestama, vaid lihtsam on teha kuskile, kus ma saan teha, mul on seal kõik on vaba ja teen, kuidas tahan, et mul ei ole neid asju ees. Lihtsam kindlasti. No eks see on see silotorni efekt, et kõik ministeeriumid toimetavad nagu oma ette ja ei tee vastastiku koostööd, et mulle ka jälle tundub kohe see, et muinsuskaitse võiks olla see valdkond, kes nagu jookseb kõigi nende silotornide niisuguse ühenduslülina läbi kuskil. Et see on korralik ambitsioon, aga seda peaks tegema. No aga mul tundub, et siin meil juba hakkab nagu tekkima mingisugune tegevusplaan, sellepärast, et noh, ühesõnaga meie kultuuriministeeriumi ametikena täpselt samamoodi on ja Reesi annab sellesse jäätme arengukavasse seda tagasisidet ja noh, me töötame kogu aeg sellega, et nii-öelda see teema oleks siis siloode ülene, aga paraku on küll on see lugu, et päris sageli ikkagi tuleb välja, et see on mingi kõrvaline asi ja me nüüd tegeleme siin nagu päris elu küsimustega. Aga noh, ka võitlus läheb edasi ja mulle just seda ma tahan öelda, et mulle tundub, et need päris mitmed nagu hoovused on tulnud, mida noh, ütleme, Rainer on vanakooli ringmajandaja selles mõttes, et ammu enne selle sõna popiks muutumist on ja et aga nüüd ühtäkki see on veel lisaks nagu noh, see on kõige õigem asi, mida teha, et selles mõttes mul tundub, et meil on natuke nagu pärituult, on lihtsalt vaja siis ka võib-olla seljad kokku panna ja natukene seda pärituult püüda. No võt. Võtan järsku viimase küsimuse ja siis tegelikult oleme nii tublilt kõik rääkinud ja istunud ja kuulanud, et palun. Jah, see tõssin käe, mul on selline tunnet umbes pool tundi tagasi, kui parasjagu käis diskussioon teemal, kes teeb, kas kohaliku omavalitsus või riik. Ja noh, see küsimus on Eesti ruumiloomes ilmselt aktuaalne olnud kogu taas iseseisvuse aja. Et noh, mul on tunne, et see number üks tegevus oleks ikkagi see, et me lepime kokku nii riigi kui ka kohaliku omavalitsuse tasandil, et mis need arengusuunad meil ruumilises plaanis üldse on, ehk see arengukava, mida ma varem mainisin.
elukeskkonna oma siis. Et selles me võiks need suunad siis lõpuks paika panna ja noh, ma tooks välja sellised numbrid, et Eesti on tekitanud tegelikult väga absurdse olukorra. Meil on laias laastus 3/4 avaliku sektori töötajaid riigi tasandil ja 1/4 on kohalikes omavalitsustes. Mm-hmm. Et samamoodi jagunevad rahalised ressursid. Mm-hmm. Ehk et me oleme just kui hästi keskvalitsuse keskse riigi üles ehitanud. Teistpidi meil on kohalike omavalitsuste iseseisvus teatavasti. Ehk et see info sealt riigi tasandil, kus on need spetsialistid siis just kui koos, siin on kohalik omavalitsus, see liigub üldiselt halvasti. Ja lisaks võib tuua välja sellise numbri, et meil on 79 omavalitsust, aga kutsetunnistusega arhitekte tööl kõigis omavalitsustes kogu Eesti peale kokku on 25, kellest 5 on Tallinnas. Ehk et meil on need omavalitsused ka kohutavalt erinevad, et noh, Tallinnast kinnuni nad on ikkagi väga erinevad omavalitsused, et noh, see on selge, et nende võimekus ongi hästi erinev ja jääbki hästi erinevaks, aga noh, tõesti, ruumiloomest tuleks need sellised üldised eesmärgid kokku leppida, noh, mõeldes siis ka rohepöörde ja jätkusuutlikkuse ja kõige selle peale ja siis saaks ilmselt seda koostööd juba riigi ja kohaliku omavalitsuse tasandil nagu märksa paremini organiseerida. Ehk et me oleme pidanud kõvasti seminare kohalikes omavalitsustes selle elukeskkonna arengukava ettevalmistamisega. Ja tõesti on välja tulnud see, mida kohalikud omavalitsused sõltumatu suurusest ütlevad, et noh, et tegelikult me vajame suuniseid ja arusaamist ja kokkulepet, et mis see jätkusuutlik keskkond üldse on. Mm-hmm. Ühesõnaga, selline kokkuvõte. Aitäh! Aitäh sulle! Kas keegi tahab oma mõtteid sellel teemal ühesõnaga vastata Kajale? Eks see on, need on niisugused valdkonnad, kus sa pead kogu aeg olema avatud uuendustele ja uutele arusaamistele, et me ei jõua, et isegi siis, kui see arengukava valmis saab, siis ei ole õnn veel meie õuel, vaid tuleb nagu edasi tegeleda. Või kas või kui me räägime nendest energiateemadest, et noh, meil muinsuskaitsjatena on juba hea ütelda, et paneme päiksepaneelid, et siis läheb nagu kohe nagu elu palju lihtsamaks. Samal ajal me peame teadma, et päiksepaneelide tootmine tekitab mingi meeletu keskkonnajälje kuskil mujal maailmas. Et me oleme nagu lakkamatult sellises ahelas, kus lihtsalt tuleb vaim virga hoida ja leida neid optimaalseid lahendusi ja tõesti nagu suure ja laia pilguga nendele asjadele vaadata. Mm-hmm. Reisi, sa tahtsid midagi öelda? Jaa, et Kajale komment või noh, vastuseks, et minu ülesandeks saab siis sinna arengukavasse ka selle meie poolse sisendi andmine, et kindlasti konsulteerin selles osas ka ametiga ja püüame sinna need parimad punktid siis saada. Aga selle varasema arutelu osas, et mulle tundub, et nii Paide kui siis Valga näitel on meil ikkagi nagu need sellised positiivsed trendid ju näha, et need viimased pingutused, et koolid on saanud ikkagi vanalinna ja neid elavdama, et siis siin just kui selline mingi paradigma muutus on juba vaikselt toimumas, et on lootust küll. Ma selle mõttega võib-olla tõmbakski kokku, et paradigma muutus on toimunud ja lootust on. Ma loodan, et see on miski, mida me kõik jagame, tuututame siis minu mõelest täiega sellest, et noh, pärand, meie ehitatud pärand, aga ka pärand tegevused on iseenesest ongi nii-öelda mõistuse tagasitulek või ongi nii-öelda rohepööre enne selle sõna välja mõtlemist. Et kui te mõtlete ka pärand eluviiside peale, siis nad on ikkagi väga sageli ringsed. Et lihtsalt polnud seda materjali kuskilt väga sisse tulemas. Mul on tunne, et me oleme nagu suurepärane eeskuju, kasutame seda orienti siis ära, ilma olemata liiga targad ja dotseerivad. Aitäh teile, et te olete nii kenasti kuulanud, nii tohutu pikk päeva, mina ei tea, kuidas teil on, mina olen väsinud. Aitäh kõnelejatele, väga põnev on teiega kõnelda ja siis ka kuulata, mis te räägite ja siis järgmiste kordadeni, et nüüd kella 6, mis on 4 minuti pärast, pakutakse meil õhtusööki, siis saame rääkida ilma mikrofonideta.
Aitäh teile!